Iimanyano zabasebenzi be-SABC zidibene kunye nomphathiswa wesebe lezonxibelelwano unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams, umphathiswa wesebe lezemisebenzi umnumzana Thulas Nxesi kunye nebhodi ye-SABC izolo. Ukanti bezisaqhuba ingxoxo nanamhlanje, i-CWU iyalele abasebenzi ukuba baqhubeke nokwayimbo nanjengoko bengafikelelanga kwisivumelwano kwintlanganiso yayizolo. Oku kuze emva kokuba i-SABC ngoLwesihlanu weveki ephelileyo ibhengeze ukuba iyayimisa inkqubo yokudendwa kwabasebenzi isithuba seentsuku ezisixhenxe ukuze ingene kwingxoxo kwakhona kwiinzame zokufikelela kwisivumelwano. Ukanti iBhemawu ithe iyakumisa isicelo sayo esifake kwinkundla yezemisebenzi kuphela xa i-SABC irhoxisa iincwadi zokudendwa kwabasebenzi iphelise nenkqubo yokudendwa kwabasebenzi ngokupheleleyo. Ukanti abasebenzi be-SABC e-Auckland Park sebeqalile ukudibana ngaphandle kwase-Radio Park nalapho belindele ukufumana ingxelo malunga nentlanganiso yanamhlanje kwi-CWU. Today again we are here. While our leaders and the management and the board and all stakeholders are discussing, we must be here. Nothing about us without us. And therefore we are saying it's not about our personal positions. It is about an unfair and unjust process. Yes. We can't be journalists, guys, and go around and push other people to account and be accountable and follow the rules, respect the laws and the constitution of the country. And we sit down when we see something happening in this institution that is supposed to educate the nation in terms of what needs to be done. We will never have a better South Africa and a better continent and a better world if we don't stand up for injustice. Kungoku nje onke amehlo ajonge kwisibhengezo esiza kwenziwa namhlanje ngumphathiswa wesebe lezonxibelelwano unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams ngalomba wokudendwa kwabasebenzi.